amser i ni wedi meddwl ble fi'n mynd i byw. Sorry, sy'n amser i ni. Ar ôl fy mhant o'r coneg, dwi'n wir yn gobeithio allu dod nôl i Aberystwyth i fyw, ond sa'n siŵr os ydych chi'n ffordd neu fe. Llynydd, smudais i allan o adre, yn dechrau byw mewn tŷ rhent. Ond mae rhent i yn wastraff arian, felly dwi'n ôl yma, adre. Licen i fedru fforddio prynu tŷ yn lleol, ond dwi'n methu, felly dwi'n stuck. Fe'n unig i fod yw, yn rhan, nad yw. Rhydydd yn y mas. Fy'n mewn gwreiddiau, fy'n mewn gwaithi, fy'n mewn hiri, wy'n siarad leidr i cartre fy'n. Pwy sy'n mynd stopo fi? Yr un ffordd allai i ffordd o byw yn Ceredigion yw ennill y lottery. Reit, dyma ni off. Match 3 to win. Fe'n gallwch chi weld, dim byd. Fyna wisio byw yn y caf yna. Mi ddim eisiau symud o gefn glad, mi'n bendant eisiau symud o'n hartre llanew i brefi. Mae'n y gymaint o hasl ni wedi bod ers 2 flynedd. Cwestiwn yw, ar yr hasl ym ni fod werth ei wneud. Fi wedi ffindo'r lle perffaith i fyw. Mae'n un yng Ngharwedros. Chi'n meddwl bod eisiau cyniatad cynllunio ar hwn?